Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambah jo salam mambo kabakeh saisi Minangkabau keselangkuk gano orang pendanga di kampung atau di rantau. Sajak dari nan awam murang darai taruh ke kaum cedek pandai. Nan siak, nan parewa, nan diparak, nan dipasa, dipasi atau di kantua. Pendeknya hindak bersabut babilang tua hindak batuk baimbau gala. Bukan bersibak juga susih, bukan bainggo juga bateh di lingkuang salam kesadonya. Mano sugalo nyak mamak nan gadang basa betuah, kok salah maaf dipinta nan kadim hanyo sipai Allah. Ambunan bukan cedek pandai ilmu di Tuhan pesimpannya, kok sentiang tolong dibilai tanpa pengulu sandiko. Kini timbul satu pertanyaan, apa sebab agama-agama dan ideologi nan singgah ke Minangkabau selalu Allahnya ditulak kecuali Islam? Jawabnya tak lain tak bukan, sebab hanya Islamlah satu-satunya ajaran nan punya persamaan pandang dengan falsafah adat budaya Minang. Setidak-tidaknya ada ampe faktor nan menyamakan persepsi pandangan hidup sehingga Islam mendapat tampil di Minangkabau. Malah sesudah melalui proses pembauran, akhirnya hukum-hukum syarak diletakkan di posisi yang paling terhormat sebagai rujukan hukum adat. Itulah inyo pengakuan dan menyatakan syarak mengatur, adat memakai.